Hercules! Napalabas, inlawlawag ni Nympha kini Hercules noan niya tinapasama kada rena mangmangkik ken engkantada diwan idi ununana. Iti sabali a bangir at damanan misyon dagiti soldado. Dagos met ang nagtignay da arman ken rey ang nagturong iti misyon da. Madandanagan pay laeng ni Mrs. Lopez. May panggap iti pan nakakidnap ti asawa na. Imawag nga rod ti caller ket agkidkid daw iti ransom money. Kabayatan na, makirangranget da rey ken arman. Itagagayam, denggan tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapol 1, Kidnap for Ransom. Dito'y drama tayo, Hercules! Nagadudag iti kalaban tayo, Ray. Nabibilag pa'y dagiti armasda. Dahil iti masa, agliblibasan. Saan ang may ibos dagiti kalaban tayo? Dahil man ti maysa. Apay, Ray. Kitarem. Iso day ta jay lalaki at imulong kada tayo iti. Unyak pa iso. Karkar na day tao. Tunggal adda mapasama karanget. Agparangket tumultulong. Nagpartak ti garona. Nagturungan iti ayan dagiti kabusor. Kartingam, Ray. Surutin ta tinapanan day dyan lalaki. Allah! Matay samot ka ni madam! Apay an ibagam day ta, Tina. Ay, saan ka di ang makapatay tinakaro ang nervyos? Sika talaga. Di mo manintantanangan ti agsasaw. Ha? Ay, dispensar, wena. Diyak manan nalapdan tingiwat kong agsaw. Di ka sumanao no nakasango ni madam. Kababain kan kwa na. Ay, kaasimot nga agpayson ni madam. Agbayad ka no iti dakkel agatad ka dagiti kidnapper. Un nga ron, Tina. Ay na, pangalaan ngay ni madam iti dakkel agatad. Baknang damot kit di Kabaulanda nga ipaay day ta agatad. Ay, agtong paldalangan iti pagayatan dagiti kidnapper. Tapno malpasan ti amin. Anya? Uy, agpampanunot ka kaday, Tina. Sabali man ang tisasawang. Ha? Ala, agluto takit day. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Agparparikot lang arudan ni madam. Kasta pa'y latibag bagam. Ay, jak nga rod malaplap dan tingiwat kong agsa. Oo, wena. Iso pasensya ka na. Kumustan ngay, madam? Anya ti ko na dagiti pulis ngay may itay ditoy? Awan pa'y tinasaya at anagbanagan ti panangsapul da iti asawak, Tina. Ay, kaasimot ni Sir Henry. No saan pa'y laamasarakan dagiti pulis? Huwag, Tina. Madandanaga na katalagan. Imawag ka din ti kidnapper, madam? Saan pa'y? Day tapay ti may sa pampanunutek. Abangan no. Ay, madam, agluwa ka manan. Diyak malapdan, Tina. Nagdagsan ti barukong ko. No kayat yu, madam. Aginong kayo laangan iti arak. Tapno saan unay at dumagsan ti barukong nyo? Anya? Mabit lang, madam Inak mangala iti arak nga inuman nyo. Pang-asim, Tina. Di mo dagdagan ti parikot ko. Kayat ko ti agmay maysa. Oy, Tina, anya man ang tinaramid mo kin ni madam. Ikwa. Diyak manan nalapdan tingiwat ko, wena. Agyaman ka tamawatan ni madam ti ugalay. Tano saan? Nabayag na kan pinapanaw dito'y balay da. Diyak kayatan ti agsao, wena. Agsao ka laeng, ngam tanangam adagiti balbalikas mo. Amom lang arudon ngagparparikot ni madam, ingkapay lamot degdegan. Basta, diyak kayatan ti agsao. Tapno maliklikak ti agbasol. Sika talaga, Tina. May mayat nga agpayso, no saan akpay lang nga agsasao. Tapno saan amasaher tirik na ni madam kanyak. Ha?
Wen, kasta nga agpayso ti aramidag. Sa anak pay lang nga agsasaw. Tanay, kaasimot nga agpayso ni madam. Tina, Among, wena? May mayatan, no sa anak pay lang nga agsasaw. Tapno, ay, makaamok ay tibiyag na. wena! Ay, dinakpanawan ha! Kasarsarita ka pay lang! Huh? Pimanawlatan ni wena. Anya nga ta, ayat ibasol ko kankwana. Awan ka di tinadlaw mo kada kiti kabusor tayo, Arman. Adda, kasla, awan da iti bukod da kapanunutan. Wen Arman, nagulimak man ti aglawlaw. Awanan dagiti agpapaputok. Adda nga ta pakainaigan ti lalaki amang tultulong kada tayo, iti dahi ti mapaspasama kita. Nalabit na kasta, Arman. Manipod simbang bay day di lalaki. Nagulimak ti aglawlaw. Saan tayo abasta makapagtignay? Gapot addala ang dagiti kabusor itaglawlaw. Day di manen. Mangrugi manen tiranipak. Wen, jak makita no sa dino tayo ang dagiti kabusor. Di ta daya apaset ti ayan tiranipak. Sigurado nga ado ti kabusor. Kunod ka! Dagiti ng paltog ka na ta! Napaltugam di kabusor ngem saan anatay, Arman? Daytoy pa'y... Nakaskas daw. Apay asaan amatay ti pinaltugam a kabusor. Agturungan dito ti kabusor. Kat adday mo't nabunang eh! Takakantay ti bala! Daytoy man! Talaga saan namatay? Asidagan ti kabusor! Sinabat ti lalaki, kat ginuyod na ngayon niya dayo. Anya ka din dahi ti mapaspasamak! Aramatang ni Ray namang mangkik dagiti bandido, alumaban ka dagiti soldado. Saan da basta matay? Kayat ni Ray namang mangkik, ti agisaknap iti riribok. Nagsardeng man ang tiranipak dagiti baltog. Sino ka mang tultulong kada kami, lalaki? Siyak ni Hercules, sir. Hercules, tinagan mo? Wen, sir. Naidumduma ka tao. Nagpartak ti garaw mo. Nabailam dagiti nagado a bandido. Aramidak la ang tirumbang, sir. Kayat ko ti makatulong. Ayan dagiti bandido nga ingguyod mo itay. Inrakad ko ida, iti ayan dagiti puunti kayo. Jak ida pinatay. Takayat ko pa'y ang makaamiris da. Anya? Agan-anad kayo, sir. Addamang kun kontrol kadagiti bandido, alumaban kada kayo. Anya ti kayat mo asawan, Hercules. Uray no ilawlawag ko. Sigurado asaan yu matlaang amaawatan. Anya? Sige, sir. Panawan kayo pa'y. Adu pa'y tinaskang aramidag. Awanan ba na Hercules? Nakibiyang madan iti kayat ko ang mapasamak ka dagiti tattao. Agsagana ka, Hercules. Kita agmaano ka ba alam asalak ni pandagiti tattao? Agisak na pa kiti riribok kiti lubong yo. Haramatak dagiti dak sa tattao. Amang parmagmatla kada kayo! Anya talaga ti masapul mo, kidnapper? Saan ka dingin baga? Amang isagana ka itidak kalagatan para itiran sa money ti asawa, Mrs. Lopez. Sigurado kayo kadi asibibiyag pa'y ti asawak? Si bibiyag pa iti asawa. Nyam na di kantong palit ti kayat ko mapasamak. Matay ti asawa. Anya? Sagana mo ti kwarta akit kitawan. Tapno awarin ti parikot. Bye. Tiyawanan ba a kidnapper? Ay, madam! Anya ti kunangay ti kidnapper! Kasapulan na kanun ti kwarta, Tina. No jak maitad adagos kan ko ana ti kwarta. Patayon dan ti asawak. Ala! Ay sus! Nakakasimot ni Sir Henry! Naskan nga ipakaamok adagos na ito'y kadagiti otoridad.
Saan ka di nga amudan da iti amapaspasamak, madam? Saan da pay lang anatiliw dagiti kidnapper? Anya ti aramidak, Tina. Diyak kaya't amatay ti asawak. Ay, madam, di kay unay agpampanunot. Amang ano da kayong matimatay? Anya! Ay, dispensar, madam. Ay, anya mo tunday ti ang iwat. Ay, jak malapdan nga ang sao iti makapasair. Ay, nasaya at simangput kan kaanakan. Apay ngay tayo lang ng baga. Nakidnap mo't gayam na Uncle Henry, ante. Impakaamok adagos na ito'y kadagiti otoridad. Ngamawan pa'y mo tinaramidan da. Anya? Madandanagan akon barok. Amang ano patayin da ni uncle mo. Jak ipalubos nga ramidan da data. Ante, sa pulag dagiti kidnapper. Arman, Makikoordinate ka dagiti opisyal ko. Nanya tirombang nga ramida. Tapno maispal ko na Uncle Henry. agyamanak, Arman. Aramidag ti amin ante. Matulungak laeng nangkal. Kastagayam tinapasamak, Arman. Wen, Ray. Nakidnap ng Uncle Henry. Nung kasapulam ti tulong ko, ibagamlaan kanya. Ray, personal apag nagdetoy. Siya kung timakam mo. Kaslasan nga gayam iti panagsasaom, Arman. Noan niya ti pagnakmatan. Ray, Ibagamlaan, no kaano ti panagtignay ta. Ay, no kasta. Rumwar ka man napawk. Unapong. Tunggal makarik na ak iti panagpaggadag iti tattao. Rumwarak at tumulong kadakwada. Basta gananad ka kanayon, Unapong. Ay na, madanda na ganak. Tunggal rumwar ka mapantumulong. Kadagitag kasapulan, apok. Apong. Ay, nangrunakit, nadakamat mo. Ngararamatin ni Ren namang mangkik dagiti dagas sa tatao. Tapno, agisaknap day tiriribok. Pudno dayta, Apong Herman. Kinapudno na. Saan ko pa'y anapar mag-amin dagiti bandido nga inaramat ni Rey namang mangkik. Anya? Kalaat daan nagpukaw, idi madama tirangat. Saan akum nakadakwada, tibala ti paltog. Anya? Dayta ti agpayso, Apong. Kalaat ti panagpukaw dagiti abandido. Da kayo nga dipon ko! Agisaknap kayo iti riribok! Riribokan nyo dagiti tattao! No matungpal ti kayat ko ang mapasamak dito'y lubong nyo at tattao. Aramidan kayon to aman nakabalin. Ikan kayo iti pan nakabalin nyo. Katda tayo ti agturay iti lubong nyo at tattao. Saan nyo akit kita ang tirubak? Kaputag balin kayo laang abato. Agdumog kayo, kabayatan ti panakisaritak kada kayo. Kaya't ko at agikwaan daytoy alubong. Ngam adamang laplapad kanyak. No awan dayjay a Hercules. Nawaya ako mga ramid iti kayat ko! Sa dino nga ta tinagpaknyan dagiti nakalaban tayo a bandido iti kalabas, Arman. Diyaga mo, Ray. Kalaat niya minti panagpukaw da, idi madama tirangat. Tilang pagsidawak. Saan akum nakadakwada ti bala ti paltog tayo? Dayta mo ti pagsidawak launay. At da nga ta pakinaigan dagiti a grupo iti pan nakakidnap ni Uncle Henry. Ha? Idi damo a misyon tayo. At damanin dagiti gangan na at nga nispal tayo. Manipod ka dagiti bandido. Wan nga paiso. Saan na dita? Nagadupay. Nasken niya adalag ka na yung bagdaytoy. Tapno maamuwa akong ti kinasya sino dagiti kidnapper. Hoy, Tina. Anya der aramidaw. Itay pa'y ama itay-tay abti panunod mo. Ha? Anya ka diti mapaspasamakan ka.
Pasaray agisem ka. Anyang itis isa, ma'am. I know, Wena. Nagtara talaga ni Sir Arman. Ay, Wena. Kayat ko ti soldado. Na, di mo kunaan a crush mo ni Sir Arman akaanakan ni Madam. Ay, talaga crush ko ni Sir Arman. Ay, nagwapo talaga. Ay, kaano nga tanga umay manen diti balay da, Madam. Di kan agarapaap. Nalabit nga addan asawa ni Sir Arman. Iti dayja akin natarna. Sigurado nga addan asawa na. Alina! Kartingan niyo yung masinag dito ayan ko! Ala, anya nga tati mapaspasamak ni Madam. Ay, kartingam, mapantaadagos iti ayan ni Madam. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak! Kagayem, di uliway na dinggem, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapauluan! Kidnap for ransom! Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser, ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.